Suatu malam, ketika hujan deras mengguyur rumah, Ibu Ana mendengar tawa ceria anak-anak dari arah loteng. Dia merasa aneh karena anak-anaknya sudah tidur. Dengan rasa penasaran, dia menaiki tangga menuju atap. Setiap langkahnya, tawa itu semakin keras dan penuh keceriaan. Namun, saat ia membuka pintu loteng, suasana berubah mencekam. Kegelapan menelan seluruh ruangan. Dia melihat bayangan samar anak-anak berlarian. Wajah mereka buram, namun tawa mereka terus bergema. Ibu Ana berusaha memanggil, tetapi suara itu tuh. Dalam sekejap, dia terjatuh. Dan saat buka mata, dia sudah berada di dalam peti mati, dikelilingi tawa anak-anak yang terus berlanjut.